Hello guys khan, welcome back. Moi la channel te kiman jon ase, sobke aru welcome kuri ase. Aji to moi to Langkhuru, Langkhuru koa la bosti te ahina ase, Karbi Anglong, under Karbi Anglong. Aya, ete dikhi kena bishi khushi ekta paise. Aji to apni khan sob manu bi sabi. Kile koile etu ami khan believers khan nimite ase de. Jiman bi ami khan plain manu hobi, ki hobi, ami khan Isor ke biswas kuri kena thaka khan nimite etu video banai di ase ami. Ami khan to town te thake. Ami khan nimite tu town he ase, kobo kole tu na, hoile bi iphane sabi, Langkhuru koi kena iman bitor te Karbi Anglong district te ekta girja banai kena ase. Aji dikhi kena bishi khushi paise. Ete la kun ase? Ami khan la uncle ekta thakise, ami etia tai la ghor para aise. Tai ke bi bishi thanks janai di ase. Tai para aji sabi iman dur te Isor ke tai biswas kuri kena aji tai ekla thakile bi ete girja ekta banai kena osor osor te thaka manu khan mati kena tai girja kore. Etu para moi etu girja toh apni khan ke bi bishi dekhai dibole mon hoise. Ekdom mon bi khushi lagise. Kile koile iman dur te, iman bitor te bi Isor ke, jinda Isor ke ami khan la etu ke biswas kuri kena boha tu bishi dangor kotha ase. Ami aji apni khan ke dekhai dibo, sai sabi. Etu sabi. Dangor tu nohoi de. Chutu ase de girja tu. Bishi morom lagia la kotha ase. Takhan enika hoile bi sabi to. Langkhuru under Karbi Anglong district. Osor te ghor nai de. Osor te ekta bi ghor nai. Iphane ekta rasta tu ja ase. Hoile bi kot ja ase etu tu moi bi najane. Sun bi humabole ase. Moikhan aro ete para ghuri kena moikhan aro Kali Beti jabole ase. Kali Beti te moikhan shadi te ahi kena ase. To etu para ene moi la pastor uncle tu ete berabole ekbar jabo. Etu koa para moikhan aise. Hoile bi sabi apni khan bi jaga tu moi bishi bhal lagise. Hoile bi moi tu ete tu ekta ghor he dikhise de. Moi aro alag ghor tu dikha nai. Manu khan tu rasta te ekjon duijon tu log paise, hoile bi ghor khan tu kot ase etu tu kobo napare. Hoile bi moi jaga tu bishi bhal lagise, sabi de aro bi. Enika ase. Girja tu etu ase. Sabi na. Langkhuru Christian Church 2018 te kura la ase Karbi Anglong. Bishi bhal lagise. Bishi bitor ase. Etu sabi, etu ekta ghor. Tai he GB hobo naki, ami la bhabna te tu. Ami tai ke bi kotha tu kuria nai. Hoile bi ami la bhabna te tu tai he, etu uncle he GB hobo nishina lagi ase. Etu ghor he ase de. Tai la tamul bagan khan ase. Enika kuri kena aro sob pahar ase. Aro alag tu dikha nai moi ghor tu na. Sabi sun bi humabole hoi jaise. Etu para bishi khushi la kotha, aji iman bitor te bi Isor ke enika biswas kuri kena thaka tu hoile bishi bhal kotha ase. Etu tu hoile believers khan he janibo de. Kile koile believers khan he Isor la morom pa tu, Isor la khushi pa tu kenika ase, etu believers khan he janibo. Sabi takhan la gate bi enika banai kena ase. Merry Christmas. Enika kuri kena ase. To gate ete ekta duita ghor thakishe la, hoile bi jola nishina, biya hua nishina dikhi ase. Tai la ghor jala rasta tu berabo, piche te tu andhara noha age te moi dekhai dibo, enika koi na aha la ase de. Sabi na, enika ghas khan bi ase. To sob manu last tak sai dibi de. Bye bye.